Бистиң тыва чоннуң ынак, ыдык байырлалы Шагаа чоокшулап кел чыдар. Бо байырлалывысты барык 30 чыл ишти чаа хүннүң херелдери-биле уткуп эрттирип турар бис. Шагааның база бир кол ёзулалы саң салыр болгай. Тываның чурттакчылары амыдыралдың аңгы-аңгы байырлалдарында, өөрүшкүнүң, ажыдалдың-даа таварылгаларында саң салыр ёзулалды эрттирип турарын билир бис. Бо талазы-биле силерни улуг шинчилел ажылын кылган деп билир мен. Ниитизи-биле саң салыр ёзулал дугайында тайылбырдан кылып бээр силер бе? Чаа, шынап-ла, үнүп келир, уткуп турар Шагаа таварыштыр шала бо мындыг ужуражылгаже чалааныңар дээш, бир дугаарында база өөрүп четтирип тур мен. Бо шынап-ла ам тыва чонувустуң бир кайгамчык улуг байырлалдарының бирээзи ам Шагаа, ам Шагаа дугайында ам дыка-ла хөй база мындыг чүүлдер, эртем ажылдары хөй кылдынган. Ооң иштинден ам Шагаада болза ам бир улуг байырлалывыста болза бир кылып турар ёзулалдарның болза бирээзи шынап-ла ам саң салыр деп мындыг ёзулал болза дыка улуг ындыг болза кол черни болза эжелей берген болуп турар. Ындыг-даа болза, ол Шагаада болза саң салыр ёзулал дугайында мээң бодум чаандыр болза билирим-биле тускай болза ындыг эртем ажылдары ынчалдыр болза чоргустунмаан болуп турар деп болур. А мен ам ону көрбээн деп база болуп болур. Ындыг-даа болза, ам хууда бодумнуң таламдан болза бо саң салыр ёзулал деп ёзулал дугайында шинчилелдерни болза ам-даа шаам-биле болза эвээш эвес болза ынчалдыр болза кылган мен. Оларның аразындан болза бир дугаарында Индияга болза коман хүрээзинге өөренип тургаш, индий чер-чуртта болза дезип чедип келген төвүт чоннуң болза канчаар саң салып турарын аңаа көрүп, ооң соонда болза Тывага чанып келгеш, тыва чоннуң болза саң салып турарын болза черле кандыг, канчалдыр салып турарын-даа көрүп, чогум-на чажымда-ла бодумнуң кырган-ачамның саң салып турганын болза көрүп өзүп келген болгаш, черле бо саң салыр деп бо ёзулалды болза ынчалдыр көрүп, эскерип келгенимде, шупту ындыг аңгы-аңгы боорга, бодумга болза моон дээрге черле айтырыглар тургустунуп, канчалдыр саң салып турар чүвел, саң салырының болза ужур-утказы чүү чүвел, бо кандыг аайлыг чүвел дээш, ынчалдыр болза шинчилеп келгеним түңнелинде, бир дугаарында ам чүү-даа чүвениң эртем-шинчилел кандыг талазы-биле болза, сөстүң бодунче кичээнгей салыр болза эки деп турар аан. Ынчаарга ам ол саң деп сөс бир дугаарында болза моон дээрге боду тыва эвес сөс болуп турар. Төвүт сөс-түр. Ынчап кээрге бир эвес төвүт сөс болза, ооң ужур-утказы болза ам чүнү көргүзүп турарыл дээш, ынчалдыр көөрге, амгы үеде болза төвүт чоннуң болза боттарының кылып турар үндүргени сөстүктер дээр, ону толковый словарьлар дээр-ле болгай. Ында болза дээрге ол сөстүң бодунуң болза тодарадылгазын болза кончуг таптыг кылдыр берип турар. Ынчаарга болза ам саң дээрге сөстүң бодунуң утказы-биле төвүт тайылбырдан алгаш көөрге, арыглап турар деп утка сиңген кылдыныг сөзү болуп турар. Арыглаашкын дээн уткалыг, арыглаар деп мындыг болза утка сиңген мындыг кылдыныг сөзү кылдыр санаттынып турар. Ол чүвениң, ол сөстүң болза ужур-утказын, этимологтуг үнген дөзүн ынчаар сайгаргаш, мен эгезинде ынчалдыр болза дыка сонуургаан мен, чүге дизе саң дээрге черле мээң тыва сөс деп ынчалдыр болза билип чораан мен. Ындыг-даа болза, моон дээрге шынап-ла ам алыс утказы төвүттен келген, төвүт ёзулалдар, бөдүүн чугаалаар болза, бистиң бо черге 17 вектерде болза, моон дээрге төвүт шажын, төвүт бурган башкының болза өөредии төвүт таварыштыр Моолдан ынчалдыр болза кээп турар үеден эгелээш-ле, тыва чоннуң угаан-медерелинче сиңип, ынчалдыр болза кылып чоруп турар ёзулалдарның болза бирээзинче ынчалдыр болза кире берген ол болуп турар. Ынчап кээрге, ам ол саңның болза ам ол дээрге кол ужур-утказы арыглап турар болган делегейде дээрге, ам ол саң салыр деп ёзулалдың база угланыышкыны болза ам дээрге шак-ла ындыг болур ужурлуг болуп турар. Арыглаар деп ындыг ужур-уткалыг болуп турар. Ам чүүден арыглаарыл, кандыг янзылыг, арыглаашкын кандыг янзылыг кылдыр чоруп турар чүвел дээр болза, бир дугаарында болза ам дээрге саңның болза черле хевирлерин билип алыр болза эки. Ынчап кээрге саң деп ёзулал, кандыг-ла бир ёзулал кылырга болза ам дээрге саң деп ёзулалдың болза хевирлери база аңгы-аңгы болуп турар. Ол болза ам кайыын келген дээрге, шинчилел номнарны болза кайыын каяа даянып турган мен дээрге, Индияда болза ам дээрге Дарамсала деп хоорайда Далай башкының чайгы өргээзи, саннар өргээзи деп, Норбулинга деп мындыг болза өөредилге чери, институт бар. Ол институттуң болза кол кылып турар ажылы болза ам дээрге төвүт чоннуң культуразын диргизип, эртем-шинчилел кылдыр ажылдарын болза кылып турар. Мындыг болза чер болуп турар. Ол Норбулинганың болза ай санында үндүрүп турар, дуу 2003 чылдарда, 4 чылдарда ай санында үндүрүп турган мындыг сеткүүлү бар болуп турар, журнал. Ында болза ам дээрге төвүт чоннуң идик-хевинден эгелээш, шинчилелдер кылып, тайылбырлар кылып дээш кезек-кезек. Ооң иштинге бир журналдың иштинге мен саң дугайында хомутап тайылбыр номчаан мен. Ынчангаш ам бо мээң бо чугаалаар чүүлдерим болза үндезини улуг ындыг эртем-шинчилел журналдарында даянып чыдар болуп турар. Ынчаарга болза саңның болза ам дээрге хевирлери беш аңгы хевирлиг деп ынчалдыр болза ында тайылбырлап каан болуп турар. Бир дугаары болза ам дээрге ирий саң деп бижээн. Ирий саң дээрге болза ам дээрге даг саңы дээр, азы болза тайга саңы дээр. Өскээр чугаалаар болза ам дээрге бедик даглар азы тайгалар кырынга салыр саңның болза ам дээрге бир хевири ол болуп турар. Ынчангаш болза ол саңның адын ирий саң деп чугаалап турар. Ийи дугаар хевири болза ам дээрге лам саң дээр, орук саңы деп мындыг саң база бар болуп турар. Орук саңы бе? Орук саңы дээр. Ол кандыг янзылыг саң чүвел дээрге, орук чоруур кижилерниң, чорумал кижилерниң болза орук ара чорук-херекке шаптараазын хай бачыт турбазын, чорук-херек эки, саат чокка бүткеш, дедир ам чүде чанып кээйн деген уткалыг, орук үнерде улустуң салыр саңы деп ынчалдыр болза тайылбырлап бижип турар. Ындыг-даа болза, ооң база өске тайылбырлар база бар. Ол дугайында улуг дыка ынчалдыр болза доктаап алыңар. Үш дугаар хевири болза ам дээрге төвүттер болза ток саң дээр, азы болза чүү дээр, бо дээвиир саңы дээр, крыша саңы-даа дээр. Ам ол дугайында шинчилеп көрүңерем, ам кажаа саңы деп. Шаанда болза тывалар болза ындыг хевирлиг саңны болза кылып чораан болуп турар. Бөдүүн чугаалаар болза ам дээрге боттарының болза чурттап орар оран-савазының болза ам дээрге девискээринге болза ам дээрге бедик черге дуу ол крышазының кырынга, бажыңының крышазы, төвүттерниң болза ол чүвези бистиинге ышкаш, мындыг крышалар мындыг эвес боор аан, дески, төвүттерниң, ооң кырынга үнүп келгеш, саң салырының хевири деп ынчалдыр болза чугаалап турар. Оон дөрт дугаар хевири болза ам дээрге тап саң деп чугаалаар. Тап саң дээрге болза суу азы чамдык улустуң чугаазы-биле болза изиг демир дээр, ам бөдүүн чугаалаар болза печка саңы деп. Бажыңның одаа. Ийе, одаар печказының саңы деп болза мындыг саң бар болуп турар. Ол болза ам дээрге база ынчалдыр чүү дээр, колдуунда-ла болза өгнүң болза ам дээрге херээжен ээзи өг иштиниң болза ынчалдыр болза одунга ынчалдыр болза салыр саңы деп ынчалдыр чугаалап турар. Ам беш дугаар саң болза ам дээрге чоң саң дээр. Чоң саң дээрге болза суур саңы азы кодан суур, хоорай саңы деп мындыг саң бар болуп турар. Ол саң болза ам дээрге онзагай чүвези болза ам дээрге бир черге чурттап турар аймак чон, бир чүве суур улузу болза ам дээрге чаңгыс черге чыглып алгаш, калбаа-биле болза ам дээрге шупту деңге бир демниг салыр саңын, ылаңгыя болза ам дээрге байырлалдарда 15 чаазы дуу ол мындыг замлин чисаң дээр, төвүттерниң болза бүдүн чылда болза ниити улуг саң салыр улуг байырлалында болза чон болза ынчаар чыглып келгеш, болза ынчалдыр болза саңны салып турар боор аан. Ынчап кээрге ындыг хевирлиг болза саңның беш аңгы хевирлери болза алгаш көөрге, бистерде болза бо хүннерде салып турар саңнардан болза ам дээрге ылгалдары аңгы-аңгы болуп турар. Ам бистиң бо үеде болза тыва чоннуң болза ам дээрге саң салыр дээрге бир-ле дугаарында колдадыр-ла болза ам дээрге даалгалар үезинде саң салыр деп ынчалдыр болза билип чоруур. Ооң соонда болза бо үнүп орар бо Шагаа, Кайгамчык дээн байырлалывыстың болза ам дээрге бир чаазында чаа хүн херелдери-биле болза саң салыр дээн хевирлиг шала бо мынчалдыр болза саңны салып чоруур. Чамдыкта чок болган кижилерге-даа саң салыр деп мындыг болза билиишкиннер бар. Ындыг-даа болза, шын сөстүң бодунуң утказы, ол сөстүң болза кайыын келгени, ёзулалдың кайыын келгени, ооң болза хевирлери кандыгыл дээш мынчалдыр болза көрүптерге, чамдыкта болза мын дээрге дүүшпейн баар чүүлдер болза хөй болуп турар ийин. Бистиң бо тыва чонда херээжен улус саң салырда даалгаларже үнмес деп чугаалажыр болгай. Бо айтырыгга тайылбырдан кылып бээр силер бе? Чаа, ам кончуг ындыг, чүү дээр, чидиг ындыг айтырыг болуп турар. Чүге дизе мен бодум база ону болза элээн үр үелер иштинде ынчалдыр шинчилеп көрүп турдум. Амгы үеде болза мын дээрге ажыы-биле чугаалаар болза, ылаңгыя бо Шагаада суг болза саң салыр деп бо ёзулал болза, колдуунда болза эр улустуң кылып турар ёзулалы кылдыр улус-чоннуң болза медерелинче кирип бар чыдары мээң бодалым-биле болза арай-ла шын эвес деп болза мынчалдыр болза көрүп турар кижи мен. Чүге дизе бодум улустар менден-даа айтырып кээр эскериглерим чылдан чылче Шагаа дүжерге-ле бир-ле дугаарында болза мын дээрге Дөгээ даавыстың кырынга болза мын дээрге ам хоорайывыстың бар-чок эр хиндиктиг кижилери чыглып болза саңны салып турар. Оон аңгыда болза Дөгээ даандан аңгыда дуу Кадарчының чанында-даа саң салып турар. Черле ынчаш эр кижилер боттарының оолдарын-даа эдертип алган азы эш-өөрү-биле чүгле эр улус Кара-Даг бажында үнүп, хоорайның бо кужу-кыдыында шала бедик-бадык чамдык кижилер дуу безин Саян дагларынче-даа болза чедип турар улустар ам хөй болуп турар. Ынчап кээрге саң салыр деп бо чаа чыл таварыштыр, чаа хүн, чылды уткуп турар бо кайгамчык дээн саң салыр ёзулалывыс Шагааның колдуунда чүгле эр кижилер салыр деп чүүл болза мын дээрге амгы үеде болза канчаар-даа аажок нептерей берген. Алызында чогум чүү дээш саң салыр бис Шагаада деп мындыг айтырыг салырга болза, ужур-утказы болза мын дээрге чаа үнүп турар чылывыста болза мын дээрге черивис, чуртувустуң ээлери-биле, чүү дээр, чолукшуп, ылаңгыя болза бир дугаар болза хүннүң бир чаазын болза даң хаяазы хүннүң херелдери-биле болза чолукшуп, эки йөрээлдер салып, мындыг эки күзээшкиннер бодап, ынчалдыр болза мын дээрге саңны салыр мындыг болуп турар аан. Кол-ла ол саң салырының болза ужур-утказы, үндезин болза үзел-бодалы колдуунда-ла шала ындыг болуп турар үеде, ана бөдүүн чугаалаар болза, ындыг турда, ындыг турбажы, херээжен кижилер шала ындыг хевирлиг йөрээлдер салып болбас чүве бе? Кандыг аайлыг чүвел деп бир айтырыгларны көдүрер болза, чогумунда болза мын дээрге херээжен кижилерниң саң салган ёзулалче барбас деп турар чүвениң болза ужур-утказы болза мын дээрге демги чугаалаан ол саңнарның болза беш аңгы хевирлериниң иштинден даг саңы деп азы болза мын дээрге тайга саңы деп мындыг болза саңнарже болза мын дээрге саң салган ёзулалдарже үнмес болуп турар. Чүгле ынаар үнмес дээрден башка арткан саңның болза хевирлериниң иштинде ылаңгыя болза мын дээрге дем ол суугу саңы деп, печка саңы деп саңывыс. Ооң иштинден болза мын дээрге суур саңы деп, кодан суур саңы деп саң болза мын дээрге ынаар болза чүгле херээжен кижилер киржиринден аңгыда чаш ажы-төл безин ынчалдыр болза киржир ужурлуг аан. Шупту демниг болза, эптиг-чөптүг болза, боттарының өг-бүлезиниң мынээзинден, мурнундан болза мын дээрге саңга болза мын дээрге саңдан салып, оон чер-чуртунче болза чажыын чажып, ынчалдыр болза чалбарып, йөрээлдерни салыр болуп турар. Ам чүге ол даг саңынче кыс кижи үнүп болбазыл, херээжен кижи үнүп болбазыл дээрге, ында болза ам бирээде анаа бо мындыг кара угаан, логиктиг мындыг кара угаанны сайгарарга, бирээде тайга, тайга дээрге-ле ам, бедик даглар дээрге-ле ам бичии дөң эвес болуп турар ындыг але. Ынаар үнерде болза, тускай болза мын дээрге ындыг күчү күш херек, күш үндүрер апаар, айыыл-халап, бо хамык чүүлдер база көвүдей бээр. Ылаңгыя бистиң болза ам ол Бай-Тайга, Тывавыстың болза улуг Бай-Тайга деп дагып турар даалгалыг улуг тайгавыс бар. Кызыл-Тайга, Буура-Тайга дээш, ол ам Эрзин талазындан болза ам Ак-Хайыракан дээш бо даглар, тайгаларывыс ынаар болза даалгалар кылып турар болза, херээжен кижи үнүп болбас деп шаанда төөгүден тура чугаалап келген чүүлү. Албан-биле ол бедик тайгаларже үнмес дээрден башка ниити саң салган ёзулал азы даалгаже үнмезин болза чугаалавайн турар ийин. Бирээде ол, ийиде болза мын дээрге ынаар ам бир үнмейн турар чылдагаанын мээң дыңнааным бир Чадап Ринпоче деп кончуг улуг башкының-даа тайылбыры черле ниити херээжен кижилер ынаар ындыг бедик-бадык черлерже үнерге, ол бедээн тудум оран-делегей ээлериниң болза күчү-күжү улуг боор аан. Ынчангаш болза мын дээрге херээжен кижини бөдүүн чугаалаар болза, таварыптар деп ынчалдыр ойзу-койзу чугаалаар болза ам ажырбас. Ооң түңнелинде болза мын дээрге куруг черден тайга-таңды, бедик черлерже үнгеш, херээжен кижилер иштелип, саатталгаш, бадып кээп турган төөгүлер хөй болуп турар аан. Ынчангаш болза мын дээрге үш-үдүрүм бедик черлерже болза ынчалдыр болза кыс кижилерниң болза ынчалдыр үнмезин болза чугаалап турган чылдагааннар ол болуп турар. Ынчангаш тайга-таңды, оран-делегей ээлери колдуунда-ла ындыг эр ындыг күш-үлүг болгаштың, кыс кижилерге болза хамаарылгазы бичии тускай, ээ көрнүвээн деп мындыг айыыл бар болуп турар. Ынчангаш болза хоруп чораан дээш болза ында чылдагааннар-ла хөй. А моон аңгы ам кижи бодавыже, бистиң бо дөгээ даанче болза үнүп турар болза, колунда болза чүгле эр кижилер үнер дээш болза, мына бир талазындан ол чылдар-ла тургустунган ёзунуң эки чүвези харын эр кижилер чыглып, келир үеже хуралдап, чугаалажып, түрлүг кылдыр ынчалдыр болза курайлап, чаа чылды уткуп аарынга экизин эки-даа болза, алызында ол билигниң болза салдары каяа чеде берген дээрге, кыс кижилер саң салыр ёзулалче шуут барбас деп мындыг билигже бар чыдары арай частырыглыг болуп турар. Ынчангаш бо Шагаа үезинде, Шагаа байырлалында болза саң салыр ёзулал колдуунда-ла беш аңгы саңнарның болза хевирлериниң иштинден суур саңы деп шак-ла бо мындыг саңга дүгжүп, бүдүн чон дүне када эвес, дүмбей дүне караңгыда болза саң салыр эвес, чырыкта болза ниити болдунар болза, боттарының ана дыка ырап турган-даа херээ чок, хериминиң иштинге арыг черге өг-бүлезиниң мурнундан-даа саң салып, оон ам эки йөрээлдер салып, ынчан күзээшкиннер-биле боттары болза, ынчалдыр болза шагаалаар болза, кайгамчык-тыр мен болза ынчалдыр болза санаар-дыр мен. Саң салырда сарыг шажын бурганнарынга өргүл кылып азы чер-чурт ээлеринге дилег, чалбарык кылып турар боор бис бе? Бо айтырыгга кандыг харыы берип шыдаар силер? Дем ол эң эгезинде чугаалааным ышкаш, саң салыр деп ёзулалдың угланыышкыны шынап-ла арыглаашкын деп ынчалдыр болза чугаалаштывыс. Шынында-ла болза ман дээрге, бо үеде, бо амгы бо хүннерде бо саң салыр деп ёзулал Тывада канчаар-даа аажок болду нептерей берген ёзулалдың болза ам дээрге адын шынап-ла сөстүң бодунуң дүгжүп турар, сөстүң бодунуң утказынга дүгжүп чугаалаар болза, саң деп ёзулалга болза дүгжүвес болуп турар. Ам Тывада амгы бо үеде кылып турар ёзулалы. Ол ёзулал чүге дүгжүвейн турарыл дээрге, кандыг-даа тыва кижи саң салырда, шак ол саңның болза мын дээрге от, че болза хөй-ле янзы-бүрү аъш-чем дээжизин аар өргүп турар. Ынчап кээрге ол ёзулал болза ам дээрге тыва улустуң бо хүнде кылып турар, саң салып тур бис деп турар ёзулалы колдуунда чемгерип турар, өргүл-сөң кылып турар ёзулал болуп турар. Угланыышкыны кандыгыл дээрге, силерниң ам чаа чугаалааның ышкаш, бурган сагыызыннарга болза, бурган сагыызыннарга, чер-делегей, оран-делегей ээлеринге болза, суг ээлери, тайга-таңды, хөл-хемнер, хөлдер, хемнер дээш болза ам дээрге каракка көстүр-көспес күчүлүг бүрү баазын амылыг амытаннарга өргүл-сөң кылып турар, шак-ла бо мындыг ёзулал болуп турар. Ам ол ёзулалды саң дээр болза, арай-ла дүгжүвейн турар аан, шын сөстүң бодунуң утказындан көөр болза. Ынчап кээрге ол ёзулалды ам чүү деп чугаалаарыл деп мындыг айтырыг тургустунуп кээр. Ол ёзулалды база ам дээрге төвүттер база кылып турар. Ол ёзулалдың адын болза төвүт дылда болза сур деп чугаалаар болуп турар. Саң дивес, сур деп. Ынчап кээрге бо ийи ёзулалды болза ынчалдыр черле бичии аңгылап, ынчалдыр болза көөр үе келген деп болза мен ынчалдыр бодап турар мен. Саң деп ёзулал болза ам дээрге шынап-ла лама башкыларның боттарының болза ам дээрге кылыр ужурлуг ёзулалы-дыр. Сур деп ёзулалды болза ам дээрге чүгле лама башкылар эвес, өске бо бистиң болза ам дээрге хам чаяалгалыг деп турар кижилеривистиң-даа кылып турар ёзулалы сурга хамааржыр ужурлуг чүүл дийин. Чүге дизе саң деп ёзулал дээрге болза ам дээрге арыглаашкын дем оон төлээли. Тывада болза ам дээрге Бай-Тайга даалгазының ному, «Таңды саңы» деп кончуг улуг ном, шаанда ада-өгбелеривистиң болза ам дээрге номчуп чораан, тыва башкыларның болза дилээ-биле бижиттинген мындыг ном. Ооң соонда болза Даа кожууннуң саңы, Тожу кожууннуң саңы, Самагалдайның саңы, Куңгуртуннуң саңы дээш, чер-черлер аайы-биле болза саң номнары бистиң ада-өгбелеривистен дамчып келген херек кырында болза бижиктер, судурлар бар болуп турар. Шак ол судурларда болза бистиң болза номчуп сөстен, чүү дээрге, бистиң бо судурлар дээрге-ле бирээде болза чүл дээрге эртем болуп турар аан. Ак саазында кара будуктар-биле бижиттинген эртем-дир. Ону болза кижи кандыг дээрге немеп каан чүл-даа чок, чогаадып каан чүлдер эвес, шагда бижип каан эртемнер болган дилээде бистер ону өөренип болур, бистерде байдал бар аан. Ону көрүп, сайгарып, мынча өөренип көрүп орарга болза, ында болза бистер болза чеже Бай-Тайга даалгазында болза ном номчуп турарда болза, бистиң угланыышкынывыс, үзел-бодалывыс кандыгыл дээрге, бир-ле дугаарында болза Бай-Тайганың ээзи, бүдүн Тываның ээзи, Бай-Тайганың ээзинге болза деп бистер арыглаашкын ёзулалы кылып, ынчалдыр болза даалга кылыр ужурлуг болуп турар бис. Чүден арыглаар ужурлуг чүвел дээрге, бо база-ла бис ышкаш кижи амытаннарның үш-үдүрүм чараш эвес боттарының алдынып чорууру-биле оран чер-чуртувуска хемнер, хөлдер, суглар ээлеринге холбашкан ындыг чүү дээр, ындыг кижи мөгзүзүнге дүүшпес алдынып чоруурувустан, бойдуска хоорай эдип чоруур бо мындыг шимчээшкиннеривистен, чүү дээр, оран-делегейге болза бужар деп чүве кылып чоруур бис. Бөдүүн-не чугаалаар болза. Төвүттеп болза, ону болза жип деп чугаалаар, жип. Ол ам бужар дээрге мо кандыг янзылыг чүвел дээрге, бужарны, чүү дээр, чер ээлери база тайга-таңды ээлери база кандыг дээр, бистен чүгле назыны узун дээрден башка бистен база улуг ылгал чок. Ынчангаш оларның чурттап турар оран-девискээрин бистер чударадырывыска-ла, олар болза бужартаар болуп турар. Ынчан жип хоппа деп. Оон бужартаарга, бистиң талавыстан кандыгыл дээрге, олар болза бужартаан түңнелинден оран-делегей ээлери болза дээрге сулараар, күчү-күжү болза сулараар аан. Ынчангаш болза дээрге бистиң ада-өгбелеривис барып чедип, саң номчуп, шак ындыг хевирлиг бужардан болза арыглааштың болза кылып турары ол болуп турар. Чеже болза ында болза бижип каан, судурларның бодунда-ла төвүт үжүктер-биле ак-кара чогуп бижип каан. Ону болза дээрге ам бо үеде эртемден-даа кижилер, кым-даа болза херек кырында англи дылдан-даа, төвүт дылдан англи дылче-даа болза словарьлар бар, херек болза ону очулдуруп өөренир ужурлуг аан. Ында болза 杀火多过新年节了，土当给给九浪七七吧，地军千浪子不拉谁都说 деп, ыяш кескен, өл ыяш кескенивис, чыткан даш шимчеткен, хемнер-хүлдер чудараткан дээш, кижи мөгзүзүнге дүүшпес шимчээшкиннеривис дээш болза дээрге бисти өршээл-биле көрүңер деп, арыгланып тур бис деп, 真真在于喇嘛上 деп, лама башкы-биле холбашкан хай-бачыттыг болза дээрге бужарымны болза бо саңның ыжы-биле болза арыглап тур мен деп. Ол саңның болза кол сорулгазы ол арыглаар деп турар, болза ыш болуп турар аан. Ынчангаш болза шак ол ышты болза бистер болза саң салып турар эвес болза, чемгерер хөөн эвес, бистер арыглап турар хөөн. Кайы хире болдунар-дыр ышты болза хөй ышталдырар-дыр бис, күштүг кылдыр ышталдырар-дыр бис, ынаар болза хоранныг эвес, өл-бүрүлүг ыяштар, будуктардан-даа салып тургаш, хөй ышты ышталдырарывыска, далгандан болза дээр далганга үш ак, үш игилче холуп тургаш, шала ындыг ышты ышталдырарывыска, ыш болза кандыг дээрге демги ол бужар деп чүүлдүң болза бажын билдирер чүүл ол болуп турар. Бужарны чеже болза дээр бужарның хевирлери болза 肉жип дээр, өлген мөчүден кээр бужар деп турар, бужар турар боор. Шак ол бужарны болза мо чок болган кижиниң мөчүзүнге деггеш, чышны бээринде тускай ындыг болза дээрге бужарны бистер саваң-биле эзин шыдавас болуп турар бис аан. Ону болза дээрге анаа артыш ыштаптар болза шуут чок кылыптар деп, шак ынчалдыр болза эртем талалары-биле бадыткап каан болуп турар. Ынчангаш болза дээрге бистер база-ла ол саң салып турар ёзулалывыста оран-делегейивис-биле холбашкан бужарларны болза арыглаар дээш болза шала бо саң деп ёзулалды болза кылып турар бис. Ынчап кээрге Бай-Тайга ээзинге бистер дагылгазын кылып турар эвес, чүгле ам арыглаар деп, оон өргү кылбас бис дээр, бистер өргү-сөңнү кылып турар ол ёзулалда. Ам ол өргүлдерни болза канчаар-даа аажок болза белеткээр, далгандан болза мындыг дорма дээр, шаандагы тыва дылда болза балиң деп хевирлер-биле-даа болза хөй-ле хевирлерни кылгаш, аңгы өргүп салып аар дээрден башка саңче бистер аъш-чем, үен-даян чүү-даа октавас болуп турар бис аан. Ынчангаш болза бистиң саңның утказы болза аңгы деп турар чүве ол болуп турар. Ам бо хүннерде, ам бо Шагаада улустуң даң бажында үнүп келгеш, саң салып турар деп турар ёзулалы алызында саң эвес, сур деп ёзулал болуп турар. Бо сур деп ёзулалдың болза мында дээр ук-төөгүзүн коптарып бээримге, безин төвүтке безин Бурган башкының болза өөредии кээрниң мурнуу чартыында безин черле турган болуп турар. Бистиң дөмей төвүтте база ындыг караң көрнүр, шала ындыг уктуг-дөстүг, чаяалгалыг деп кижилер база төвүтте база бар. Ынчап кээрге шак ол сур деп ёзулалды оон безин коптар сайгарар эгелээрге, дуу Индияга безин турган. Оон Индияга Бурган башкы кээрниң мурнуу чартыында безин турган ёзулал деп ёзулал чугаалап турар. Бо ёзулалдың болза, сур деп ёзулалдың болза ужур-утказы болза кандыг дээрге, өрттедир деп, азы болза кандыгыл дээрге, чем өргүүр деп, от чемгерер деп, отка болза кандыг дээрге, аъш-чем дээжизин өрттедир деп тур уткалыг сөс болуп турар. Ол ам бурунгу ёзулал болуп турар шей. Ам бо ёзулалдың болза төөгүзүн ынчалдыр коптарарга болза кандыг дээрге, бир башкыдан айтыртын чугаалаарымга болза, кончуг таптыг кылдыр чугаалаптарга, ол чүүл болза меңээ ындыг чедимчелиг болган. Дуу бистиинче эвес-тир, боже эвес-тир деп чүве-даа чок. Сур деп ёзулал кажан келгени дээрге, бөдүүн чугаалаарда, бо чер кырынга кижи амылыг амытан тыптып келгеш, от деп турар чүүлдү болза тып алган турар үеден эгелээш, оттуң ачы-хавыяазын көрүп эгелээш дедин-ле. Оттуң ачы-хавыяазын көрүп эгелээш, отка болза мын дээрге бот четтиргенин илередип, боттарының болза кандыг дээрге өмүнээзинден аъш-чемин хүндүлеп, ынаар каап эгелей берген үеден эгелээш-ле болза келген деп болур болуп турар. Ынчангаштың ол дуу бистиң ёзулалывыс-тыр бо деп чүве чок болуп турар. Ынчангаш болза амгы үеде болза бо улустуң кылып турар шала бо ёзулалдары хам-даа улустуң болза кылып турары, чеже хонук-даа кызып турар ёзулал, колдуунда болза чаңгыс бо сур деп ёзулалга хамааржы бээр. Ам солун чүүлү ол кандыг дээрге, ол сур деп ёзулалды болза мындыг дээрге, ламалар-даа кылып турар болуп турар, чеже болза төвүтте. Ам ол сур деп ёзулал боду болза ийи аңгы хевирге чарлып чыдар. Кар сур, мар сур деп. Ол ам кандыг хевирлиг дээрге, кар сур дээрге болза ак хевирниң суру деп чугаалаар. Ооң соонда болза ийи дугаарында кызыл сур деп мынчаар чугаалаар. Ол ам ак, кызыл кылдыр чүге канчаар чарлып чыдарыл дээрге, ак сур дээрге колдуунда болза ак аъш-чем дээжизин аар үргүүр болуп турар. Бистиң болза мындыг дээрге далган-тараавыс, ааржывыс, ооң соонда быштагывыс дээш болза бо ак аъш-чем, бөлүүн чугаалаар болза, ынаар болза ханныг, эъттиг-чемниг чүүл болза ынаар холувас болганы-биле ак сур деп мынчалдыр болза чугаалап турар. Сурнуң хевири деп. Ам ооң соонда болза мындыг дээрге кызыл сур деп чугаалаар, мар сур деп. Бо мар сур деп бо хевир болза мындыг дээрге ынаар ам ёзулуг бо эът, чем ынаар кирип болур аан. Төштү-даа болза каап болур, ужанны-даа салып болур деп. Бо ёзулал болза мындыг дээрге бо хүннерде болза Төвүтте-даа ынчалдыр болза салып турар, ону кылып чоруур болуп турар. Ынчангаш болза мындыг дээрге бо ёзулалдарның кол угланыышкыны кандыг дээрге арыглаар уткалыг эвес. Мында болза ам ёзулуг чүү дээрге өргүл-сөң кылып турар. Анаа үзел-бодалындан бир дала кылып турар эде кижи бир сур кылыр болза, ол оран-делегей ээзинге аъш-чемни болза кандыг өрттедип, чыт-биле кандыг чемгерип турар деп хөөннүг болуп турар ам. Та эът-даа холуп турар болза, чүү-даа холуп турар болза. Ам кажан саң деп баар болза, саң ёзулалынга болза мындыг дээрге ынаар аъш-чем шуут октап болбас болуп турар ийин, отче. Шуут ол бистеринде арыглап тур болган хевээр, чыт-биле болза өргүл кылып турар уткалыг эвес. Ам сур дээш чүвениң болза уткалы ол-дур, чыт-биле өргүл кылып турар. Лама башкыларның кончуг улуг боттандырыышкын кылып чоруур практик дээр бе, лама башкыларның бир ынак, бир ындыг кончуг эжеде кылыр бир ёзулалы безин адын сасур дээр. Сасур дээрге ол-ла сур, чыт-биле өргүл деп ындыг ёзулал дийин. Ону болза мындыг дээрге дыка хөй башкылар болза кылып турар. Колдуунда болза кежээледир, кежээки үелерде болза хүн ашпаанда ол шоол ёзулалды болза мынчалдыр болза кылыр. Чаңгыс бо ёзулалды безин сонуургап мынча кээрге, ол ёзулалды болза кылырының кол угланыышкыны азы үзел-бодалы, мотивациязы ону дээрге чок болган кижилерге дээр. 49 хонуктуң иштинде берге байдалда аштап-суксап чоруур амылыг амытаннар, бардовалар дээр. Ол амылыг амытаннарга болза угланган дээр бе, оларга болза чем өргээн ёзулал. Ону болза лама башкылар кылырга, канчаар-даа агыы чок болза, улуг буян чыып ап турар деп номда болза мынчаар бижип турар-ла болза, ону болза кылып турар. Ол ийи ону безин алгаш көөр чүве болза, хонук кыпсыр деп чүүл, кыпсыр деп чүүлдүң-даа утказы болза кандыг дээрге, ол сур деп турар ёзулалдарга дөмейлешкек болуп турар ам. Ынчангаш болза мындыг дээрге, ам шынап-ла ам эвес-даа болза, дөмей-ле келир үеде эртем-сарыылдыг башкылар, эртем-билиглиг башкылар бо чүвени дөмей-ле аңгылап эккээр деп мен болза ынчалдыр болза 100 хуу бүзүрээр кижи-дир мен. Чүге дизе ном-судурда бижип каан чүүлдер-дир, саң биле сур деп бо ийи ёзулалды болза черле аңгылап көөр болза эки деп. Саң кажан салып турар эди, бистер бо сеткиливистен болза арыглаар ужурлуг бис дээрден башка. А башкы, мен үзе кириптейн, сурга харын чүүнү өргүүрүн силер чугааладыңар, чемниң дээжизи дээш аңгы-аңгы чемнер турар. А саңга бис чүнү өргүүр бис? Азы саң дээрге чүгле бөдүүнү-биле чугаалаар болза, бо арыглап турар. Каан ыяштарны өрттедири боор бе, чүгле? Ол чүүлге хамаарыштыр болза, мындыг дээрге, база-ла мындыг дээрге тода кылдыр, аянныг кылдыр Бай-Тайга дагалгазы деп, шала бо Бай-Тайга дагалгазы деп мындыг болза кандыг төвүт дылда бижиттинген «Таңды саңы» деп ном бар-дыр бе? Судур бар. Шаандакы 1900 чылдарда болза лама башкыларның болза ынчалдыр болза бижээни. Шак бо номда ак-кара чок бижээн аан. Ол саңны Бай-Тайгадан дагыырда, саңны салырда, саңны канчаар белеткеп аарыл деп. Ыяштар дуу чойган ыяжы херек, кижиниң болза кандыг буду базыпкан эвес, арыы дээш, кончуг таптыг кылдыр бижип турар. Бөдүүнү чугаалаар болза, ыяшка хамаарыштыр безин белеткелдиң болза хевирлерин дыка таптыг кылдыр бижип-бижип, ында хоран-холуксаалыг ыяш чок деп турар. Сагыыр негелделери шуут дыка хөй. Ооң соонда болза кандыг дээрге болдунар болза эм оъттар деп ында бижип турар. Ол ында чадаң ыяштар, кандыг-кандыг ыяштың болза хевирлери дээштиң. Ооң соонда болза кандыг дээрге эңден бир кол белеткээр чүвезинде чүү дээр ол, далган турар боор аан, тыва далган. Тыва далганда болза мындыг дээрге ана кургаг далганга үш ак, үш чигирзиг деп чүүл холдуур болуп турар. Ол ам кандыгыл дээрге ында шуут митпек кылдыр эвес, ана бичии болза кандыг дээрге сүт, бичии болза мындыг дээрге хойтпак, оон ында бичии саржаг дээжизи, оон бичии чигир, оон бичии ары чигири, оон болза бичии-ле ындыг, чүү дээр, хүрең чигир деп. Моларны болза холуур, бо чем уткалыг эвес, өргүл уткалыг эвес. Бо болза ам дээрге бо үш чигизи деп чүве болза каттыжып кээрге, тускай болза эм шинчизи кирип турар болуп турар аан. Ынчангаш болза эм шинчизи кирип турар болганындан ону далганга кургаг кылдыр мынчап алгаш, отка мынчаан кааптарга, ооң чыды болза ам дээрге демги чугаалап турар кончуг таптыг бужарны арыглаар деп чүве ол болуп турар. Ам кажан улус далганче ол хамчылар холуп турар үеде, саңче салып турар үеде башкылар кажан холуп алгаш, саңга холуй бээрге, чем өргүп турар деп бодап турар. Бир талазында чем эвес, ол болза эм шинчизинче кирип чыдар. Оон аңгыда ол номда безин бижип турары болза, чүнү көргүзүп турар дээрге, анда алдын, мөңгүнден эгелээш деп турар. Алдын, мөңгүн, эртинелерден база ынаар бичии холуп аар болза эки деп. База-ла кандыг дээрге, ол база тускай ол бужар арыглаарынга деп. Оон эң сөөлүнде болза мындыг хөй артыш, ыш, ынчангаш болза саңның ылгалы, сур-биле ылгалы безин кандыг болур ужурлуг дээрге, саң чүгле ышталып турар болур дээрден башка дазырадырга аайы-биле хыппас боор ужурлуг аан. Сур болза ам дээрге ам ёзулуг от херек, ол хамык от турбас чок болза, хамык ол өлдүг болган дээрге шык мындыг болза, аъш-чемни ылаңгыя эът суг салыптар болза, кызыл суг сур боор болза, ам төндүр кыварынга оюнуң аранчы от херек боор аан. Бо чүүлдерни болза ам дээрге мен Моолга чедип, моол эштерим-биле, аймак-аймактар-биле катай чалалгалар-даа чедип тургаш, канчалдыр саң салып турар-дыр. А бо салып турар эвес, бо сур-дур бо деп аңгылап көрүп, бодумнуң таламдан болза, Төвүтче-даа болза чедип, ада-өгбелеривистиң өөренип чораан лабран хүрээзинге-даа чедип тургаш, бир ай иштинде лама башкыларның ол кылып турар чорудулгаларын, боттандырыышкыннарын, ооң иштинден саңның канчалдыр салып турарын-даа шинчилеп көрүп турдум. Кандыг чүве-даа болза ам дээрге, бистиң тыва чонда болза ам дээрге бо хүннерде салып турар деп саң деп, саңы болза ам дээрге колдуунда-ла сур янзы, сур шинчизин саң деп бодап алган салып турар. Бүдүүнү чугаалаар болза, чем салыр-ла болза, сур апаар болуп турар. Ам бистиң саң дээрге арыглаашкын ыш болур ужурлуг. Ынчангаш болза ам дээрге сурда болза ыш биле чем кирип турар, саңда болза ыш биле бистер бужар арыглап турар бис. Утказы ындыг янзылыг ылгалдыг болуп турар. Четтирдивис, башкы, дыка чедимчелиг тайылбырлап бердиңер бо ийи ёзулалдың ылгалып турар чүүлдерин. А бистер бо Шагаа дээрге, демин-не чугааладым, чоннуң ынак байырлалы болуп турар. Бо байырлалды бистер канчаар уткуур ужурлуг бис, биске тайылбырдан кылып бээр силер бе? Ам аңаа хамаарыштыр болза ам дээрге, шала бо Шагаа деп байырлалывыс болза, бирээде болза, бир мынчалдыр көрүптер болза, шынап-ла тыва чоннуң тускай мындыг байырлалы деп кижи мынчаар болур аан. Ындыг-даа болза, бо Шагаавыска болза дөмейлешкек, шала бо мындыг янзылыг база Чаа чыл деп уткалыг болза ам дээрге байырлап турар чоннар база хөй болуп турар. Оларның аразындан ам бистиң бо улуг Орус чуртунда буряттар, калмыктар, оон кожа хевирлиг болза моолдар, ооң соонда ынаар ишкээрлей бээрге, мурнуу талазынче төвүт чон дээш база колдуу-ла дөмей болуп турар бис. Ынчап кээрге, мен ам кандыг чүве-даа болза хүрээге өөренип чораан кижи-дир мен. Хүрээге болза өөренип турарымда болза чылдың болза шагаалаар бис. Канчалдыр-даа алгаш көөр болза, Шагаа дээрге шынап-ла ажыы-биле чугаалаар болза, дыка-ла ындыг байырланчыг улуг байырлал деп чүүлдү болза мен хүрээ-хиитке өөренип чорааш, төвүт чон-биле кады, моолдар-биле кады мен өөренип чорааш болза, ынчан болза, ону болза эъдиг-кежимде болза медереп көрген мен. Төвүттүң болза ам дээрге, төвүт чоннуң аразында Шагаада болза эң улуг байырлалдың, олар болза байырлал кылдыр, Шагааны бир ынчалдыр көөр, азы ол Шагаа байырлалында бир кылыр ужурлуг чүүл болза ам дээрге чолукшуур деп чүүл бар ужурлуг. Оон шак ол чүүлдү болза база-ла ынчалдыр шинчилеп, сонуургап, ынчап келзимзе, бо бистиң болза Шагаада база кандыгыл дээрге, шак-ла ол чүүл болза база кол-ла хевирлиг деп база ынчалдыр эскерген мен. Ынчап кээрге болза ам дээрге Шагаада болза бистиң ам чолукшуур деп турар дээрге бир дугаарында ам кым-биле чолукшуурул деп чүүл бар аан. Ылаңгыя Моолда суг болза ам ол чолукшулга ёзулалдарны каш хонук улай үргүлчүлеп бээр аан, чаңгыс ол бир хүнде эвес, эртенинде суг болза, ол улуг дээр уктан өөрезин болза кезиир, оон соң болза айызын алыр дээш-ле шуут чоруп каар барык. Ам ол кыдат чоннуң суг болза шуут кайгамчык. Кыдат чоннуң безин ёзузунда болза, ол улустуң Шагаазында болза ам дээрге кандыг-ла бир өг-бүлениң кежигүнү кижи ол чылдың Шагаада, ол улустуң чаа чылында бажыңынга турбас болза, өлген кылдыр санаптар деп ынчаар чугаалаар аан. Ынчангаш болза ам дээрге кыдат чоннуң болза улуг чаа чылы кээрге ам январьда болуп турган. Чаа чылды кээрге-ле 3 ай, каш ай бурунгаар болза ам дээрге бүдүн чурт иштинге ажыл шуут туруптар. Кым-даа ажылдавас, орук-шериг база туруптар, поездилерден эгелээш кым-даа чүү-даа халдывайн баар. Ол хире улустар кандыг дээрге боттарының ындыг байырлалын болза хүндүлүг кылдыр көрүп, ынчалдыр болза сагып турар. Ам бистиң болза бо база Шагаавыстың болза бир онзагай чүүлү болза чолукшулга Ынчангаш саң салыр деп турда, ам дем чугаалап турган сур салыр-даа дээр болза, дөмей-ле. Улуг лама сур салыр деп турар болза, чыт өргүлүн кылыксаар болза, бир-ле дугаарында болза, чаа үнген хүнге дээрге дуу борбак үнүп келген хүн эвес, анаа чер чырып келген бо аан. Чаа даң адып келген, чаа хүн эгелей берген деп билиишкинге, чаа чылдың эгези, чаа мындыг бо чүүлге болза аан дээрге чолукшуп, болза саңны салыр ол болуп турар аан. Сурну салыры, чаагай чыттың өргүлүн кылыры, шак-ла ол чүүлдү болза аан дээрге бистер кылып турар дээрге-ле чолукшуп турар бис. Чолукшуп турар дээрге амыр-менди деп экиилежип турар, бөдүүнү чугаалаар болза. Ооң соонда болза аан дээрге бистиң ам Индияга болза аан дээрге чеже бир дугаар даң маңнай тура халчып кээн бис, тура халчып кээп-ле чунгаш, кеттингеш, чылдың-на кылыр чүүлүвүс болза аан дээрге ол кежээ-ле белеткенип аар бичии аъш-чем, бичии дээжи-саңчы садып алгаш, оон кадак-кудак белеткээш чыдып аар бис. Даң маңнай тура халып кээп-ле бир дугаарында кандыгыл дээрге кижи башкызынче маңнаар чорду. Эргезинде бир болза сонуургап турган мен. Бир дугаарында башкыга эдер үш катап тейлээш, башкыга кадак сунуп, бичии өргүл кылгаш дээрге аъш-чем салып бээр. Оон башкы бисти ынчалдыр чаа айызап каар. Ооң утказы ол үеде бистиң сорулгавыс чүл дээрге өөренип турган төлээвис. Өөренип турувустуң үзел-бодалы чүл дээрге эки өөренир, эки өөренирниң болза ачы-хавыязы кайыын кээр дээрге башкыдан кээр. Ынчангаш болза чаа чылда башкызынга чолукшуур чүүл деп чүүл хүрээлерде болза эң-не болза саазында бижиттинмээн дээди хоойлу деп чүүл кылдыр ынчан көрген мен. Ам бо үеде бистиң болза мындыг бөдүүн каржыл чонга хамаарыштыр чугаалаар болза, чаа үнүп келген хүнде чаа мынчалдыр болза үзел-бодал-биле-даа ындыг аа. Үдеп турар чылывыста болза мындыг бүдүү хүнде ону бодаар. Үдеп турар чылывыста болза шала ындыг муңгаранчыг чүүлдер болза мындыг кижи боттарывыска демдеглеп, чедир кылбаан ажыл-херээвисти болза боттарывыска, угаанывыска болза база демдеглеп, ындыг чүве шала кылып шыдавайн барган бис, ындыг чүве болган деп түңнелди болза үндүргеш, чаа чылда ол, чаа хүнде болза чолукшуп, ам кылдынмаан ажыл-херек бар болза, ону мен черле эчизинге чедирер мен деп, чаа-чаа үзел-бодалдарны ол эчизинге чедирер мен, каң кадыг эки-ле боор болзун деп уткуп турар бо тоола чылывыс деп, бо тоола чылды болза шала ындыг янзылыг уткуп, тоола чылы-биле болза чолукшууру дийин-ле. Оон ынчалдыр болза даштыгаар үнгеш, саң-суңун салгаш, оон кирип келгеш, болза аан дээрге арга-биле болза бистерге кандыг-даа кижи бо үеде болза чүү дээрил, узун адласкаар дийин але. Узун адласкаар. Ынчап бээр узун адласкаар деп чүүлдер болза анаа-ла ындыг күзээшкиннерден болза келбес. Узун адласкаар болза бир дугаарында болза улуг өгбелер чыгарып, чаа хүн, чаа чылда болза чолукшуур, ол дээрге моолдуң ёзузу чорду. Моолда ынчалдыр болза эвээш катап көрген мен. Бир-ле дугаар улгады берген кижилеринге чедип, кадак сунуп болза аан дээрге чолукшуп аар, бөдүүн чугаалаар болза аан дээрге ол кырган кижиниң болза аан дээрге чүү дээрил, ам-даа узун назылаарын болза күзеп, чижээлээрге кырган кижи болза чаактарынче болза чыттап болза муңгаранчыг, чижээлээр ам-даа бо чаа чылда болза аан дээрге узун назылап, оон мында дараазында мен болза шала ындыг ол хире узун назылап чурттаайн деп, улгады берген кижиге узун назылаарын күзээрге-ле, ботка узун назылыг болурун чылдагаан тургузуп турар боор аан. Бөдүүнү чугаалаар болза. Ынчангаш болза улуг улузувуска баргаш, ийе, хүндүлеп, айызын дилеп аар шей бис. Ол ам чолукшулга деп чүве ол чугаалап турган эң-не кол чүүлү чаа чылды уткуп, чаа чылды чолукшааш, чаа хүнде чолукшааш, тоола чылывыста чолукшааш, йөрээлдеривисти болза салгаш, сурувусту болза кызып, чаагай чыттың өргүлүн болза өргээш, ооң соонда болза аан дээрге арыг идиг, чараш идик-хевин болза кеткеш, муңгаранчыг белеткеп каан ам аъш-чемивис, бо декабрь 31-де кандыг, шак-ла ындыг янзылыг кылдыр белеткеп каан аъш-чемивистен үнген-кирген кижилер-ле болза, чүү дээр, база чолукшуп, мынчап болза аан дээрге удур-дедир болза кадактар сунчуп, шак-ла бо мынчалдыр болза байырлаар болза мындыг чүүл болуп турар ийин. Ам бистиң ам күрүне деңнелинде болза ол байырланчыг хөөннү, ол анаа бичии өг-бүле иштинде болуп турар байырланчыг хөөннү болза аан дээрге улгаттырып, күрүне деңнелинде болза кайын чүнү кылып турар дээрге, ол ам арат шөлүнге оюн-тоглаа боор чүвези ол аан. Болза аан дээрге шуут кажык-хап, аът шалбалап дээш болза аан дээрге ынаар ам ча адар улустар болза ча адып, оон ам хүрежин, аъдын чарыштырып, ыры-шоорун ыглап, бөдүүнү чугаалаар болза, бо Шагаа байырлалы ниити муңгаранчыг улуг кайгамчык тыва чоннуң улуг ындыг өөрүшкү-маңнай-биле холбашкан ындыг байырлалы деп ынчалдыр болза көөлей-дир мен. Ынчангаш болза аан дээрге аңаа ындыг өөрүшкү хөөн-биле болза байырлаары болза аан дээрге күзенчиг болуп турар. Шынап-ла бистиң бо Шагаавыска чедир каш-ла хонук артып калган, ынчангаш Тываның чурттакчылары бажың-балгадын мооң мурнунда-ла безин аайлап, аштап, арыглап эгелей берген. Ам белеткел ажылдары ам-даа кезек өг-бүлелерде уламчылавышаан хевээр. улустар ам манчы хоожуурун белеткеп, ак чемин чыып эгелей берген. Ынчангаш бистиң студиявыска бөгүн келгениңер дээш улуу-биле четтирдим, башкы. Бистиң көрүкчүлеривиске чедимчелиг тайылбырны кылып бергениңер дээш база улуу-биле өөрүп четтирер кижи-дир мен. Моон-даа соңгаар бистиң студиявысче келгеш, тайылбыр ажылын кылыр кылдыр силерни чалап тур мен. Байырлыг. Байырлыг, четтирдим улуу-биле.